Iliad puia leo teleia, etoia fio ma Jesu. Ia oli oli, o toa tase, etoia fio ma Jesu. Ea fio mai, ea fio mai, etoia fio ma Jesu. Ua itonu, o leo irai, etoia fio ma Jesu. Ua tuputele, o le poto, etoia fio ma Jesu. Ea fio mai, ea fio mai, etoia fio ma Jesu. La tātou te tālu. Lo mātou tamai o ile langi. O mātou o maile nei poe sa ili a te oe. O mātou vaia o Failauga whai o le nei pāneta o alata o na whaumaina. Na mātou vai atu le langi ma whapeane Yesu pai mailo wanganga. Taleina o loto ma whina ngalo taito tasi. Tele tau sanga mātou ola mai, mātou au auna I pepelo le fili. O li taimi mātou te sao loto ai, whapeo nei whetalai ei loe au tau le pumoni, e sao loto au tau le pumoni. Mātou te talo le angang sae fio mai le nei pō. Tā penaina sio mātou atinu masaunia. Ia aua nei ai se tase whalonga mai lu leo. E le iai le aso na le whamaualunga I ate oe. E vi ia lo suafa Yesu. Ma ia vi ia whavavau e whavavau lava. Amen. Tātou ola mai tau sanga e tele o tātou olanga. E tofu al tangata malana lotu. Ma tali tonu e na alana lotu a e sao le langi ma le ola e whavavau. A ele maliu kiriso mo se lotu. Na maliu Yesu mo tātou ma lava al whanau tangata. E ola I lunga al whonga ele. Na sila fia ele Atua. Le mea le atupu I whaiunga. Ana ia tā pena mai lea o tangata. I tausanga o siri atene le fast food tausanga. Whaapei ona taitai sara elu le vao I tausanga e fast food. O tangata o tauoli sara elu whalenganga. E na te avea le fe au mulimuli le atua lo nu ue. Le nuo le atua lo ta se solo I papelo nia. Lo nu ue o tau ese I atea. Ina nei whaatasia o tau iana ngasala. Tau sia o tau iona mala. Tātou whalongo le vai aso o tenei. I le whamtalanga le atua. O umana whaatatia le timeline. Sila foi tātou. O le tamil sanga al planeta. I le la tolu se la ono lima ma le kuata aso. E le ato le e nai minute te le vave ai.
peitai, o le teimi melda, pesa o ele masina, tolus fulu aso e tamilo ele masina, il panetel nei, le mawale pe o tai, mal su o tai. Mena ta o masina, pesa o ele po ma le ao, e tabili il paneta ia te ia lava, lua sulfai tu la, mawale po ma le ao. Al fesili, o fesa o ele vai aso. O fesa wai. E o lava i lau sae nisi ma lau poto i le malama i le iloa. A tasi alme te mawai vai aso, e sau tonu al tuspa ia. Kene se mua, fai upu mua. Na fai e le atua le langi ma le lalo langi. I le amatanga. Peitai e matai tusi e tolu tosi sila e nava e aso, e lua. O le ELF mal tabu, tai tusi mua, man tai tusi mulimuli le ngana e Peru. E le mawhaina wha liuina e lau poto i nei tau sanga tele. O na ele tā teimi a le atua. Ana tā loa teimi a le atua, leo malama i le so. Whalinga mua whau poe walu. Ke tala Yesu o au nei o le alefa ma le omeka, o le amatanga ma le ngataanga. Aluninga sa tauna wha liwina al kene se mua. Na whaia e le atua, o le amatanga ma le ngataanga, o le langi ma le laulangi. Amatanga, tāw, e le ngataanga o le tāw. Il whalinga, il ngana eleni, alefa, amtanga, omeka, ngā taanga. O timeline nā le tua. Pitai. E se tasi tamantai o te mana o Faapitoa i au tō pōnei. O lona suafa e ngoi a Elena Waita. O nei tamantai. Na ola mai, sifuluan tau sanga, ai la vele mai, de anga lona mafau. Peitai, na ave ia le tua o le whaalinga. O na tu le pe sifulua su tau sanga, e tu ma tau atu, o le whaalinga na whaali le tua ia teia. Ai whai mai a tu le stangante ngoi a fos, o le tamaloa. Ma whai atu i tangata, o le whaalinga, ma lea na whaali ta mai tailea. O lea na whaali mai e lea tua i a tau. A o te whewhe. Whai mai lea o lea tua, o la o vei le tu vai. O le nata mai tai, e sili atu tusi na ia tusia, ilo tusia i Shakespeare. O valo anga na ia whaia, o whataunuina i le so. Hoi mai lana whaamtalanga, na pau a tamu wa le se sinei loa o ana whea na pau ai a tamu. A lana whaamtalanga, e mai le pau a tamu, e tau mai le baptisoina o le a tamu lo na lua o Yesu, e whaafe tausanga. Ai vai foi lai lau tuspa ia, o tolus fulu tausanga o Yesu na baptisoina ai, o lona winga, na whanau Yesu tu sa o le whāti la mo. A whāti la mo, tolus fulu tausanga, baptiso le ti ai, lufu fitu. Na baptiso loa, ave loa le maunga, e whao sosoina e satani, pe ia na whao sosoina o atamu. A luna se sena na maa lo Yesu leo tātou ola ai le so. E tele la mea, o mawhaina whaambao ni ai le so le taimi. Peita e te tau ana i eise mea whaase al filia. A tanga i la, e le Messiah 2030, le alo sau nei, i le tele o valo anga ma whaata oto, e tau mai ai, o le luas fulu, tolus fulu, e umai le paneta.
Lua sfulu tolu sfulu. Ai se ai, ese ai. O lona ese ngā. E tau mai e lātou i le maliu o Iesu ia le taimi. Nei tala mai sau le so. Peitai, e tau mai a tātou le taimi o le baptisonga. O le tolu ma le afa lata usanga le ese ai. E tatali lalau langi lua se lau tolu sfulu. Mele tau o tribulation. O le asau Iesu e take over Yerusalema, matalia le manaonga o Iuteia. Whaapea le manao i ai Utah. E pule Iesu lau langi Atua. O lala whaatali nei lava i le so e Iuteia. To i titi a sau lato misia. Wa mai e tumu lole i oritana i lunga sau lole lato misia. E pangal misia ele o Iesu. O satani na leo le asau. Peitai a tātou whaasole i proklama nei. E iai le proklama o whaatatia le atua le master plan. Mai ai le fofuanga. Se i o ina whasiotia ma whaumatia satani i le ungo le afe tausanga. O tausanga le lua o lua fitu e se lon tāua. A vai whautou, o lua fitu ti a tausanga li na baptiso a Iesu. Whaafe tausanga mai fofuanga. A whapopola i ele si lua afe. O na maua leo ono afe. Tausanga na e lua o lua fitu. Lua o lua whanei. O lona winga, to e tolu a tausanga lol taimi. Peita e pe ona laulawina le pro kalamam tato speningal vai aso ato taluai. Et yaile tel tonunga malosi. E whafua se ia tato i le lua o lua lima. Ne tausanga fou. Pe talai Yesu a le whapupuina i aso. E le ai seisi e whaolaina. Pola te silva aso nei. O la tato pa ia il mtaupu. Ia mawhasolo i mea taitasi. E alaina o na whamania li teimi o tato iai. Vai foi uto. I Samoa. Tele tausanga o saulo tu asfitu. O le sa pati aso fitu, le sa pati o le atua. Na tasi an foi mailo tu asfitu. O e tausi la sa, o le aso fitu moni na. Ala o tausi a sa Samoa. E whaalonga tangata i le lotu. Mafuanga na e pepelo ai satani tai whaapule satani tai o lotu. A wae mulimuli tangata i o lato tai. Mawhano ai. La o maia le kalesia Iuteia. Whai mai lopua i kenese tolsu le malopua le atua. O oe satani le tarako e te tu i momomo le mulivae. Mulivae ia Iesu. O whasa tauroina Iesu. A tangai le whasa tauroina Iesu e whapea. Anania Masafira. Anania o Ana Makaiafa. Oai. O tai ia whai taulanga sili a le nuu o le atua. Tai o le kalesia. Mantua lalana iai satani. O na whaangale o to lua le satani. Tai o le kalesia. E whai tangata. Ala langa whasa tauro Iesu. Whasa tauro Iesu. Pepelo e tai. Ustai ai au lotu. Mauti ai. Lona lua. Na leo e fita Roma le tunga mau o Iesu. O mai lo fefefe na vai le angelu o sau. O pentanga taoti. Nano mai hata o iai tong tupe. Ele ina momoe o tou. Ai e o au so o Iesu, ngoi le tino o Iesu.
O se me sili na balea awa o le fita roma a maua o e moe le mea whātonuai o e te oti. Awa umana tewe ana makai afa le vālea. Ia il tarako, ia il perfecta pelo lena whaia pelo ia. Na ia i man whiai. Whapena foi lotu asfitu ia. Ea. Alu Samoa, lau tau sia sa'u ma Samoa, langa whai mai eile lotu. Ia lau mai le si tua le ata. Tau sanga e tele o alanga le whiau, o le aso fitu o le saapati o le atua. Tasi altala al popelea, e se le ei nei o le siliana o tate atu. Aua to e taua o le aso le li, le sa, a e tau o le aso sapati. O le aso na so ai, a mata mai ai le ti o ti via Samoa, a langa uma lotu o le sapati, o le sapati. E sa o e pese, e wha longo tangata i ala tau lotu, ma fuanga le ala ina whaingatā le whiau le na watu. Langa ua pele i tangata la tau lotu. Whai mai tasi tangata i a tau. Willie o te le kea. Pe o te oti e lau lotu. Ai le suia lau lotu. Wa wha pele sa tani a tātou lotu. A e oti e seisi o whalongo mai lo leo. A e oti mai whano. E mafua. Wa pele i a te oe ewa. Eva fa tu sol fine. Nei loa le lei a tamu le me tupu. E nan fai mai a eva tango e aid fua la au lea. Mai atu. Wasili le lo fai a eva ai lo man fua la au. Fa pena tatou. A ona e oti, e te oti, e le fa pea o fa seina o e aenua e loa le lei lava. Ai pele lau lotu ia te oia. Awala te ita pe whalongo mai o sa mala. Le lotu. Whai sa nei, nala na tu. Na tuli ese le lotu asfitu, lotu nei. Ai sa, langa na wha sa mai na tapua, ai se sil ngana Samoa. Fui mai le whai lau tusi a tau. O tupul wha lawe. Wa amatan tapua i tangata ngan Samoa. Asfitu. Hotu aia. Mai afia tapua i ngan Samoa. O Samoa tapua iai. O inei na palangi ya. A ele lofa palangi. Ia toi foi Samoa. O foi atula il foi lau tusi al conferenisi. Me pia tau toi foi oi Britania po fetsa wai. Ai tule nune ia maoli, e pulei maoli. Feitai ai sea, o se tei mua lea, o tali ai se tangata ai lena, ile tai o le kalisia. Tātou e pele ia tātou loto al whiau al pōnei ma le whiau lea batu. E te langona le ita, pe a pele lau loto. E alofa i loto lua ma lau whanau ma e banao ia le ola e whavau. Whalongo le i le atua e ol whalongo le tangata. O le ala tātou la atu le tātou mtāpulpō nei a. O le whamsinonga o e ola. Tasi walu whawha na amata ai, na umai le teimi na alau e le atua mo le tangata e saoloto ai. Au amata le whamsinonga, amata mai a i e uoti. Amata mai a kaino, na whasiotia a pelu. Whaasolo mai ai nei tausanga, se i o mai ai tātou o le tausanga nei, i whai unga, e umai le whamsinonga o e ola. Ai tele whaalogo whaatasi ei i sau whaiwhiau o la maina. Ai sea, whai mailu poltus pa ia, o tau pou ia, o lot kerisiano, na momoe umai le seisia na ala. O le ale winga le moe,
o le moe e le aise se i loa le aso e fio mai ai Iesu. E se i o na sau le alanga. O lona winga na iei tangata lae ala. Na lato i loa wa sau le li faola, wa fio mai Iesu. La tau na alanga le alanga. Ala i loa tau pou ia na momoe. O le pone, o lewe wha longa le alanga. A e lua e ai, e lua i tu ai ngai ai, o tau pou poto, ma tau pou valea. Tau pou poto, vai mai e mita i pupuanga e tupu aile ono sai sui aile o langa. Ono sai o le mautinoa, o le wha moe e le mai. A wau wha malingi mai le alofa tu noa o le tua. Tele mantele le whanau a le tua. I lotu ese. Le ola atoa e tu inatu i le lotu. Ai la tele iloa, le teimi e fio mai ai Iesu. Ma fuangana il momoa te Salonia e lima whai mai o le times and seasons o teimi ma tausanga. Wa o tau loa le au soe. Aisha, langa o tau ele pei o e momohi le po. E o maina aso e whafua se i le fio mai a Iesu e peo se ngao i po. A o tau le whanau al malama. O toa times and seasons. Wa o tau loa. Tau tele i loa le aso tonu al masina ma le aso. Ma le Itula. E le i loa le aso ma le Itula. A te iloa le vai teimi. Se vai teimi lea whai o tau sanga fōu. E tu sa lo po le valo anga. E fio mai e Iesu a lai mo moela langi. Whafonga i le autu sa tātou sa wai. O phase 1, to i tit, wa po le teimi. A phase 2 leo tātou iei nei, wa umal teimi. O leo wa tātou iei teimi o le whamsinonga. Whalinga sfulu, whai lima leono. Na ulola, na le angel fo ina iloa wa tu el sami mal whanua. A sia e alo na lima langi. O le sami mal whanua, o le lalo langi a toe al welfare au lea. Maua tau tō i leo so i fua e whavau lava. O le na whaia le langi ma me o iai. Whanua ma me o iai, ma le sami me o iai. E le toe ai ni aso. Time is no more. Ai whai mai e tū ele mal whanua. O le whiau e alu lau langi Atua. A whai walu se lau tōlus fulu. Tu lai mai William Miller. Loto asfitu. Ele i eise loto asfitu. Loto baptiso. Anu atu lana whiau o lana study. O le valo anga umi le tani e le valfa po sufa. To e lua afe tolu se laua fiafi mtae au. O na whapa ieina leo le mahan malu. O le fio mai nao Iesu. Al watu lo le whiau. Na alu lau langi a tol na whiau. E le se whiau e se lotu. No. O le pātele e lutu pope tala ia i Britania. E se foi le si lotu tau avea i South America. Ese, alfa nau le atua. Ele ia se lotu asfitu pato atu lai mai tasi valu on o. Ai o tangata o le atua i lotu. Na vel feau, na alu laulangi atoa. Whatau fale o tangata. At whaitau le history. Tal sulu el povo, nofo i lunga o fale. Ma whaatari le fia mai o Iesu. Pitaina o malama al tae au. Na taua leo le great disappointment. Se whanua no anga tele. Wa le fia mai Iesu. Ai whafonga lau tu il whiau wale to continue il whiau. Whaupo is fulu mai sutasi. Ele i umai time is no more. Ale e saul whiau whaupo is fulu. O tu mai le tusi titi a tau, no ailea
e sua malia e lo motu ai o ona i lo manawa. No tango ai le tu si titi na le limo la angelu mau aina, e sua malia le lo motu e pe o le meli. Sa sua malia le alangaina on feau o la to e fio ma Yesu. Kasi val fa. Ai ina wa le tau no ona o ona ai le manawa. Sa langa mal tonu na furi e lo langi Atua ele se feau se lotu a lot Cristiano o mana langaina feau ai no le tau no ona le manawa fa fonga la fa posutasi to e sau feau ana fai mai ele o ia tau e ao ina e to e vavalo i no matu no mangangana ese matupu e to tele na whaatanga e le Atua e telitonu tangata la ato e fio mai Yesu. Ina ia langa loto le lalo langi atoa. Something is about to happen. Mai whautu, o le sole watu le whiau. Tau sanga le fio mai a Yesu. E tau fia tato you really serious. Ile o loto talo fais fai whiau o vale al fai whiau. Le ala tau no. Le ala tau no. A fai mai, e ao ina ia e toe vavalo. E to mai ele atua se taimi, e su e le valo anga. Ia lato i loa, e le o le fio mai o Yesu, a le amatanga al whamsinonga i le langi o whaia. Si sila foi lao to, e valo anga umile i luafe e tolu se lau tau sanga, e te whai tau tani e lue valo wha psulwha, ma tani e lue iwa wha upo lufu lima, ma i le watu al polo inga ara ta sesa, e tupu o me taim persia, to e fausia pao Yerusalema, e fitu vai a sa, fitu wha tele fitu aso, pai mai le skelu e whafa upo ono, i e whai tau o le aso ma le tau sanga. Alo nuinga fitu vai aso, fas fuluiva tausanga. Ona tue fai mai lea, e onos fululua vai aso i le Mesia. Ia sisila, ono lua whaatele i le fitu wa fia. Wa fia. Wa whaatolu, whaavalu tolu. Ona toe eile o tausanga fitu, e ato ai le fase lau iwa sfulu, po le fitu sfulu vai asa, po le fase lau iwa sfulu tausanga. A mata mai le fausia o pao o Yerusalema, e altasesa, polo inga altasesa, e tau mai i le ti a e tolu wha. E iai la le fitu tausanga lea, le tau le 7 years of tribulation, a mata il baptisonga o Yesu le ti a e lua fitu, e tau i le ti a e tolu wha, lena whetongia i se te whano, ma ave le tala leinu ese, e ala le ie fo i lentui fo i a Peteru. Luatu Peteru, tau tala ngangana i se ese ia, tangata unu ese, sa wha ingoa me ola ma me inusia. A wha popola e ele si afe valu se lau se fulu, ona atoa lea o le afe valu wha, lea na atoa le leia i lava le lua afe tolu se lau tausanga. O le amatanga lea, o le whamsinonga. Ae amata mai e woti, mela ne te whai. Me whamtalanga le tua. Ngā luenga i sulfitu, whapatolsu matutasi, na wha pale le tua i ona Paul valea. O le mene i te whai, i atu nu e fia o lalangi. Ai sila mai le tua, i a Samoa. O lae, tau mali a toi avai nu po, susunu lea nu malea nu. E lei loa se tala lei. A le nu u lea na filifilia e le tua, na te avea le toi fe au lungan whangai lele. Au mailo iei au na le tua. La Mosa, Lontona Missionary Society,
mai le ekalesia le lotu engelani. Na sen mai Samoa la tau misionare, ma le tala le lei, le alta lei, e na o Yesu e o lai. Pe tau si le sa, ai pau ana o le tala le lei na whaalongo ai Samoa, ma ola ai Samoa. Ka si walu tau lima, tau mai le ekalesia kāteli koroma, ma le whea ale tasi. Ta si walu tau ni mai le metitisi. E kalesia tele ia na a mai al tala lei Samoa i lona amatanga. Ai le io al tasi walu whawha. Le wha taunu e le walo anga. Tasi walu i walima o taunu misionare ale kalesia asfitu. Ma mata lona avel fe au lea. O mai le tu wasol famsinonga. Tasi iwa walu o wa popo mai le SISDAC. Se o mai lua o lua wha su tolu nei tau sanga. Le wanga ea tu wha tau sanga. Talu na langaina le whiau. E leo se mistake. A o le whiau o le tau sanga o le asau. Lua o te silima. E fio mai a Yesu. Lua o te silima. Lua o te siono. Lua fitu. Lua lima, lua ono, lua fitu. Ia, sila la. Peita e ali mai, wa mu mai e le atua e lua tau sanga. Ai le io, mafu anga na e whaafua se ia e tele o tangata. Peitai, e pū le ale atua ia. Tau te mantu fo il tala ia Iona. Tu Iona langa toe fast fuluaso whaumatia so toma mkomolo. Ia e suifi na ngalo le tua. Alulo Iona lafi lalo la aule na fa solo ele le suka Iona maufi ai. Mani talo Iona ina wifo ia le afi mu wai. Langa o tau valea Iona. Ele o aula se Iona. E pule ale tua ia, pa wala mea, o tau ati au tau le valo anga. Awa a fai la e sao, ai tele tonu iai, ia ua e oti e whaambau. Ai a tau nu, le valo anga, whaaftai le tua wa i e langi usau nia malo a inga. Pe a fai na e telia le whiau. Lua olu fitu, lua afe tau sanga, o i whapopo leo le afe tau sanga whaasapati, i le langi. O le atu ufua le paneta, ia melane e se ai, o le teimi o noa, mai esi o nasa mal naitu aso i le iloa se tasi. A saulo mal whaupunga no noa, a e whapei o na po o noa, e whapea o le saule ateli o tangata. O le fisili la, na tau ele atua ia noa toi se lau luas fultau sanga. E te fiu e sue. Ele ai. E le ali mai na iloa e noa. Na ta aloa le teimi. Ngā solo me ola i tonu al waa. Na ta ali teimi. Ta laile atua noa ulu le waa. E fitu aso o nofo le waa. Ne ai ase me tupu. Ai ale au sae nisi, ele iwa aile au sae nisi, i se timu e tou pou mai le langi, sa wha susula langi e le sau. Le te tonu la langi. A o le so wa ese. Wa ese whawhea. Alu lunga su ele internet, ene wa ailea ele Creative Society. Al Creative Society o scientists mai atunu e se umalalangi. E fitu i tu la tau study. Ai fai mai la tau study. Ua whaatafunuina ia Mars. Ma ua amata na affect ai le atmosphere po le kalave alalangi. Le ua alaina toso atu le kalave alalangi. O toso ese malalangi. O le isi se fulu tau sanga, o le ise me e ola i lunga al whanga i lele. A ele tel tonu la.
Ili tuispa ia. Ai tel tonu sa nisi. Na iloa lea, something is about to happen. Ole fieti la nela tato ai a. Tasi balu fa lean a matai fa msidonga le unga luaf tol se lau teu sanga. Ole a piki malifika se lau valus fulu. Ai sea, lananga o se lau valus fulu teu sanga mali teimi o fa msidonga la mtanga o fa msidonga o eoti. Se lau valus fulu teu sanga, I te whapopo le onus fulu, ma le onus fulu, ma le onus fulu, na e maua leo se lau valus fulu tau sanga, mai le teimi na amata ele whamsinonga. O le hale meo tupu lea ba. Awa, a abe ese ona I tonu, ona e maua lea o le ono. Ai tau te mana tua foi, o Amerika le whatangata o le manwheai, na te whamalo sia le pule uma, a le unuai manwheai, po le pope. Le ele foi numera ono. Le la tatu vai, mai le tasi valu fa I le lua o lua fitu. Ai fa popoa le se lau valus fulu le tasi valu fa e atoa le lei al se lau valus fulu tausanga. I le lua o lua fitu. O le la o le ngata nei, I le amatanga al whamsinonga le malama o mai e langi. A le la sifi mai valo anga, I le si se lau valus fulu tausanga, mai teimi na matai whamsinonga, matato wa ailea, po le alme utupu. Awa e tango wha popo le se lau valus fulu I tasi valu fa, ona e maua lea o le lua o lua fitu. Ana I loa lea, e iei se me tupu le lua o lua fitu. E atoa le leia I lava. I le lua o lua fitu o le ono afe tausanga, manatua. O le saulea mai le fofoanga, tau mai le papitisonga Yesu le Tuai lua fitu, fa afe tausanga. Sau mai le Tuai lua fitu, lua afe tausanga, tau mai le lua o lua fitu. Le la tatou vai il pone ai se tatou fa solo le famsinonga o le kalesia le tua. O ana fea na amata ai le famsinonga o e ola. Wa ona pone amata ai le famsinonga I le ainga o le tua. Amen. E amata le famsinonga o e ola I tangata e tau o le ainga o le tua. Ai sea langa sili ona latou loa le taimi, sili na latou loa le pumoni. E le malama laulangi ai sili ona latou loa. A whaila e tausi asfitu mai loa le pumoni, e amata mai ai tātou. Ma wha solo tuai laulangi. Wa ona pōnei amata I whamsinonga I lainga o le atua. A whai fwoi e mua ia te tātou, se ale ngā taanga o e whalongta I le tala le lei a Yesu Keriso. Tala leilea na o Yesu e te olai. E amata laia I latou ulmalava, latou te ilo sa pati asfitu, wha solo tua il whanau le atua, lai tā whei Papelonia, ma tausi la sa. O mamoi malaulang Kerisiano. Tatou sifi mai lole el tusile o whalinga e sfultasi. E te fiu e su ele miri e laulangi atoa, e te le maua seisi o tautala il whalinga e sfultasi. O lo nā tia ele atua mo lana whanau. E whafonga. O na tuina maile I a tau le e pei o se to'o. Wa tu mai foi le angelu whape mai tula ia. I nā fuatia ia le malu o le atua, ma le whata whai taulanga, ma e o tāpua I ai. Ua fuatia le malu o le atua. Ai whai tau le so te lufu lima, o le atua na be ia mose le fua o le whale whita whai. E leo tau tala la I le lautele ma le umi ma le aingoa. E leo tau tala ne, ala e tau tala I le fuatia o le winga whale nganga o le upu malu o le tua.
o le whaamsinonga o e ola. Si foi tātou a o lotoa o le malu au pito I tua. La fwa I lea lotoa lea pito I le itu lea tau lea iai lea. Fatfai tau langa mu a to ma le vai baptiso ma le fatanoa sa whanau ili ma le fai tau langa. A lotoa le malu tua la fwa I lea awa te fuaina. Awa tu ina atu inu ese. Lato te solia fo ile ai paia I masina e whanga furu ma le lua. Le ale wingo le mea. Mo se tātou malama I le malu. A li liu le mo Timoteo tolu sulima fai mai. Ae a fai e te tuai atu. Ia e loa lau a mio e te tau I le fale o le atua. Mantu foi teimia Solomona, sa tau le malu o le fale o le atua. Ia e loa lau a mio e te tau ai, e pa ia le malu o le atua. Teimia o Yesu, na fausia le malu teimia o Yesu e Herota. Ua le aise me pa ia, ma se me sin pa, ua le se atola au ma se fatfai tau langamu. Ua ave sea. A fai mai le upu a Yesu, o ua tau te whaia le whale te talo lo te ma whale whatau o lalai. E pa ia. O le manu nei, e leise mea pa ia, ma se mea sili na pa ia. Whapeo na iai le teimi o Solomona. Ai to o tuli mai te talo. E whafufonga le atua. Sisila. Ia e loa lau a mio e te tau le fale o le atua, ole e ka le sia a le atua soifua. A e alu le tusi o e soto. Fai atu mose I le atua. Ua lua se laus fu 5 tausanga o polonga le nu. Whanau mai tupulanga, latou tele ilo o e solo atoa le poma le au, e polonga ai. O le ala tala a fai a fsil mai oi le nātua. Mai le upua a le tua I a Mose. Mose, tau iai o au o le soifua, o lo o soifua lava. I am that I am. A le upu fo le ale tu o te fai, e lana e kale Feau Mulimuli. A le tua o lo o soifua. E pa ia le atua, te manau le atua e tau mai, o ia o lo soifua e whaavau. O le kalisia nei, na manau le malo e tupuni a ave tupe le malo. Ai fiua ave au whamsinonga, e whau al whare. Ia alu al vai mai ala, e alu a ilunga. Ia sau polo inga. Feo mai tau tupe I e whau al whare. Mai nei o mātou uso I whafo. E whau e whale. E o mai ai lea so lai whai a waunga malmalo. Ai sea, na whaatanga e lea tuol whale nei, langa o whale o tangata, e tali tonu. Ai whai tau lea e pere sultasi whau pue ono. Whai mai lea fionga e lea tua. Ai au ona e tali tonu lea tua. E te tau I le tangata e watu I le tua, ona talitonu number 1, o lo o soifua o ia. The living God. Mena sa wele upulete vai remnant church of the living God. Talitonu o lo soifua o ia foi, na te tawia, o ilato uma o e sa ili ia teia. Mafu angana. Masina te aitaise o tapa te tupe te fies tupe. Se laus fululua tāla. Ai fia tātou pili le tuile. Miliona lua se la wafe. Tau le tua. E o te lona taime sau pili. Ila so luas fulu al masina. Wa iaile miliona lua se la wafe. Ele I faitasi. Fai pea. Tau sanga atoa. Sili atu li sulu 5 miliona. Na sau.
Le fa wa ti le na ital malo. Betai o te le lo fefe istana taola. Langa o te lolo o tua. O le kale sia le atua soifua. Ia vai lau tau le mei lo le sena. O le poutu foi lea ma le lango o le mea tau o le upumoni. O le fisili la o le ale upumoni. O tuina atu foi a mo mau te ulua te valo ia so tasi le afe lua se lau ma le ono fulu o fula weli e taltala. O mo mau ia se lau fa alo ia le fisili. Le ale upumoni fa fonga me tau le upumoni. Ioane su fafa upuono o au nei le ala upumoni ma le ola. Ele se upumoni se lotu. E tele tangata whaale tōnunga i le lotu. Ele whaaleina. A o le upumoni o Yesu. O Yesu e tō tasi le ala. O asa umala o loo langa. O te whapea tua Yesu wa uwoti le so. A oe lo soifua. E te soifua i loo langa. Po le ola po le oti e whailo finangalo. Yesu le ala. E tele tangata e tau loto le upumoni. Ai le iloa Yesu. Whafonga le upumoni lo na lua. Ioane sufitu. O laua fionga lea. Ele se tuspaia se lotu. O le tuspaia lea, o le tuspaia le atua. O laua fionga, o le upumoni lea. E te usita i le mea fai mai el tuspaia. Ele o nefe mai lotu, a nefe mai tuspaia. O lone tolu. Se lau suluiva, se lau whālua. O le mea moni foi lau tu la fono. E tolu mea tau o pumoni. Yesu le ala. Le fionga le tua, o le pumoni. Ma le tu la fono le tua. O le pumoni. Ala pe amistad tau amen. Pa fonga la uto i tangata e sao. Ele o fai mai ina tō mai au tau pui i au ulufale mai ai le lotu asofitu i le ola e whavavau. Ele se ingoa se lotu o iai. Ele o iele ingoa lau lotu, ele iele ingoa lau lotu, ele o iele ingoa tatou lotu e fai mai. Ulufale mai le nuu ami o tonu, le nuu na tau ami o tonu ina, ele toto masaa o Yesu Keriso. Na latou telieina Yesu le na matau o lotu Samoa. E na o Yesu e te olai. A oai latou na, o e tausia le mea moni. O lona winga o tangata, latou te talitonu e na o Yesu e whaorei nai. O tangata e talitonu i le mea whai mai ai le tuispaia. O tangata e talitonu i le mea whai mai ai le tula fono le tua. O i latou na e watu le langa le ipaia. Tala mai a whai tō le ai. Se ulufale ati ai le nuu ami o tonu. Tau ami o tonu ina en maliwa Yesu Keriso. A o tangata e usitai i le upumoni. Amen. Talo whae wa sui tau fōlina. Ia ai leo sa upu o le upu le tua. O le upu le tua. Wa uma nei la na fuatia le tua lana e kalesia. Fuatia le lotoa. Fuatia le manbanu. E tolu mea na fuatia. Mai fuatia le manbanu. Fuatia le fatwhaitau langa. Fuatia tangata lai tapua iai ile e kalesia. Ia sisilia. Ona uma lo lea. O tula i mai lea o tangata o moli mau e tau moli mau e to lua. O fesa waia moli mau e to lua. E o mai i te tonu o le whamsinonga lea e ola. O e ola. Ne tuina atu foi ia moli mau e to lua la te vavalo a i aso e tasi le a fe lua se lau ma le ono furu.
ofu la ua i tau tala. Whapea. Wa nei na fuatia tangata ia ilis pamsinonga o eola. Ele ai se mea e anga salai se lau pasene. Ai sea ona o Yesu. Ona o le taulanga na ufoina e Yesu. Almene e teo fuai. A fai tau tu se i se amal tu se o fata oto. Mai pa ufa fata o pa ufa fitu le mi tonu la soitas. A fai la pa ufa fitu fa fena ola. Ele ola i sana mi tonu. Ele ai. Fai mai tu se i se o le mi tonu e pe o manong atato e pe o manong i o le mai. Ele ola i se si. Fa liu tu pa ia Samoa. E tau o le filthy rags. Ana fa liu le savai tu pa ia. Ai vai atu palangi ni fa liua. Ile fo ile solo ai mai fai suor Samoa. Fai mai lona pena la tato ang sala, tato amit. E pe ia o le mai. E le anga faia. Peitai. O le alofa tu no le tua. E ala ili tusi whamanatu, se pai atia i sepo ili tusi whamanatu. Le tātou te o lai. Ai, vai lai to lua la lea, na ui mai whamsinonga, ua whao laina, ua whamamahina. O le ata o tau pou ia tos fulu lua, tos fulu. O tau pou poto, o uma na whamahina. O la au o libe i e lua, ma tu ngā la mepa e lua, o titu i luma o Iova lalangi. Ai fai tau le, il tusi leo Sakaria le rei la au o libe ia e lua fai mai. O tangata ua whao uina i la ua. Ai le upu whao uina, o le upu na e mafua mai le upu o le Mesia. Na whao uina Yesu il ti ai luful fitu, ma veia ma Mesia. O le se lau fasu whala afelea o tangata, ua vea nei, ma extension o le whaaltanga. Pai mai a whai e fia whaaleanga se tasi a te ila ua, e luatu le afi o la ngutu, whaamatia ai, o whai la ua mo la tau fili. A whai e fia whaaleanga se tasi a te ila ua, e tūsana whaapeo na whasiotia. O tangata la ia se lau whawhaafe, e iai le pawa le ana ave i a Elia. Pei tau whena inga tuai. Na iel teimi na watu el tupo Israelu le whatonunga. Pue mai, au mai Elia na. Ai tulai nofo Elia i lunga al maunga. Pai mai lo al talia a fitafita ia i a Elia. Tangata o le tuai. O lo mana mia o el tupu. Ai mai talia Elia. A fai o au al tangata o le tua. Alua se afi mai le langi mu wai o tau. Alua e ale afi mu uma. To e loa turisi o mea tasi. Ala tu lolon te o tolu o poto. Talo sanga e le fioti. Ana whaasau ai lea. Al pawa nā sa ia Elia. Le pawa foi nā e se lau whaafe lea. Amen. Ya. Ele ngata la ia Elia. Ai sa ia Mose o le pawa. Ele utoto ai le vai. E pule vai e liwai matoto. Nana whaaloloa al to o Mose, vai tu e liu vai, o liu toto uma lunga o le vai o le naila. Ala ia li se lau whaafe lea. Pea uma la whaaiuna la mau, tolma le afa tausanga, le aluai. Pea uma la whaaiuna la ona si mai leo le tau e la ua le manwhiai. Lea ua sauloa le manwhiai le alu to le gata. Satan. E man malo o ia te ila ua. Ma fasioti ia te ila ua. Oh. O la tina foi e ia i le ala o le aitele o lona ingoa whaaleanganga. O so toma ma ko molo. O le mea foi na wha sa tauro in ailo tātou ali. E sa o le mea pese se. O whea na maliwa Yesu. Na maliu so toma mai kupito. Ele ai.
Na liu tua pao Yerusalema. Na maliu Yesu molo na nuu. Peitai, o se lau whawhaafe lea. Wa whanga nei e le tua, e pai atua i le whaaltanga. I tangata oe na le iloa le tua. E le ingalo i le tua sto ina o lota. A tonu o iai ni whanau ma ni whanau o lota o tutupu mai le teimi nei. Pai e le whaaltanga. So toma o le ami o leanga, tumutumu o le ami o leanga. Ai le ngata i lea, mai, ai kupito lena i eiva ngā au o Israelu. Langa whai mai tusio e soto, o le aso no ese ai le nuu o le tua mai, no ese ai oma, o le au tau o le tua, o au o le tua. E o ai tameti la iti e tau o au o le tua. No ese ai, a raua i ai fwoi mon mau mo ai kupito. Su ele le tua pe i ai nisi lava, olo ola. O se lau whaafe lea, ua extend ai whaatanga. Se lofa ina ese o le lofa o le tua. Ua le ngata i lano no umalana whanau. Ai le te ofa i mai le Ioane Tolson, e le fina ngalo ia whanoa se tasi. Sa moa a e oti al whamau lunga o lau loto i le atua. Wa sili ate o ele pele o lau lotu. I lo Yesu Keriso. O te taita i el nei lotu. Ai le mawhai e lau lotu ni whao lao. Na o Yesu e to tasi. Ai ei se se whai atu i ate oe. E mawhai e lau lotu o le pepelo. E te oti ai. Ele maliu seisi mo tātou, na o tātou, na o Yesu Keriso, na maliu ina i tātou ola. O mawai ato aso e tolu mai le vai luanga le mua le aso, no luitino ai leo la ue le nganga ola mai le tua, o na la tutua i lunga o la vai, o no leo le matau tele i ene matamata i a te i la ua. Nia whafonga la. O te iloa i saunga mai lava i aso neva aso. Mua, sa tātou learn mai le valo. Anga le luafe tolu se lau. Tasi le aso, tasi le tausanga. Sa pese. Ai se a nao la fe meltis pa ia. Fai mai le skelu fafa upo ono numere su fa tolu fa. Ie fai tau o le aso e tasi. E tu sa mal tausanga e tasi. Le anan fa liwa ele luafe tolu se lau lea o aso e William Miller. On tātou sau fai le kedese. Ai fai mai le Peru. O le vai aso. Ia e whaliwina. Au pele. Ia o tau loa. Awane nā tia ia o tau nei mea. E tusa le aso e tasi. Ma le afe o tausanga. Le afe o tausanga. Ma le aso e tasi. Whawhea nei loa. Lango le whai meil tuis pa ia. A o le mea la lea. O la whawhea nei la na whaliu. Tasi le aso. Afe o tausanga. E te vai tuis pa ia. A mawai aso e tolu, malwai luanga le mua. Ono rutino leo la ue le nganga ola mai le tua. O ai le tau tala i ai. O Yesu. Tau te mantua foi na maliu Yesu i le tiafia les freile. Tolu ma le afa. Aso. Tai au lulu e aso. Ai toi tu Yesu. Esa. O le alau o tau tala. Wale tasi tau sanga, tasi le aso, wale tasi le afe tau sanga. A leo o tau tala, o le aso i le aso. O na uritina i la ue le nganga ola mai le tu, o la tutu ai le ilunga. I o la vae, o na o leo matau tele i e na mata i a teia. Ai, o mene i te o fai. Ai, fai tau la il mata i o lusu fitu. E na ua maliu Yesu. Ona toi tutu mai ai leo tangata oti. Esa. Alu fai tau lau tuspa ia. Ma te ilusu fitu. Ma liu Yesu toi tutu mai tangata oti. Aile i o ile a ai. Fata o il tae au lulu i aso.
O lona winga. Ole ile kesilea. E maliu Yesu toi tu mai la toia. Ai Feau tile vaanga lea. E over cover elisi mea. O lona winga o se lau fasu faafe lea. O fai maata o Yesu. O mawhaina pai atu. I so se tangata po le alu le hanga whai e le lalangi. O lai tonu o le whale pui tuli oti. Ai salamo ai saui ai Yesu le pole nei. E iai le hama noa mo oe na maliu ai Yesu mo oe. E ala ni se lau whawhawhe lea. O la la tutua le ilunga i o la vae. Whawhonga. O le tu aso lava lea. O na la tutua ua i o la vae. Ai la whaalonga le tele mai langi whape mai a tela. I nā maia i lunga nei. E le i fio mai Yesu. A leo toi tūr vaenga lea. O na lawa e ai lea. I le langi le au. O mata fo i a te la ua. O e na whai la ua mo la tau fili. O matoa shaki a tangata ia. Sa fei taita lo ele pawa le na i ai. Ta ofi ele langi aua na i timu. Saule. Ne a fo i le afi mu ai. Kini meche saule va lele. O mai va lele tau. E nana whapea toa mul swafo Yesu. Mul talali va lele. E iai la tangata na matua ita. E le ilope whawhea na whaise mea iai. Ana la tau iwi ile atua. Ile aso o le tu aso lava lea na toa il mafu e tele upa uelo na sifulu vai angole ai. Woti fo il mafu e tele tangata i to fitu ngafe. Ma tau e na toa la tau iwi ilea. O lona winga ele o tātou umai e na tutoe. E iai tonu se lau whawhawhi. Ai ele si vai anga o tātou e o la. Whaatasi ma la tau e o mai le toi Itula. Ne fai maile i salama iwa sutasi. E pa usto afe i lau tūtam tau. Ma le mano i lau tūtau ngā vale. Na vaai ai o mata. E te iloa fo i tau i o amia leanga. Ai le tai o ase mala i lo fali ie. Si tia la tau i e le langi. Ai ala kontinu ni mea. Pai mai waili e lon to fito ang el po na i aile langi. O leo ti tele o whape mai. O maa lole la langi wa vea malo tato li. Malo na kiriso. E whai oia matupu. E whaavavau lava. O toe ina fo e to luas fu ma to wha. O e no nofo i o lato ulofa ali i lumo le atua. O wha pa u wha o. Maifo i le atua o wha pe atu. Le lie le atua e ol malo si malava. O matou wha aftai a te oe. O le soifua. Na soifua. O le afia mai. Ina ue tango i lo mana tele e mau whai o e matupu. O le lave la o tātou. E ngalo ia tātou. O le tuspa ia. Na whata a whai chapter ma whai upu mulimuli nei. Ai ina ua tūsi al tuspa ia. E solo atoa al tuspa ia ia. Sa tau lola na ngata i ai toi fo i tua le talaanga. Ai whai tau lai whau poes fulwalu. Whai mai waita no. Waita no. Ai sea waita ino. Waita no. O leo toi fo i tua wa amata taua matala o taua. Wha solo mai ai lava lea saul. Ele mtau poes fulma le lua. O le tuli mai o satani mai le langi. Saul mtau poes ful tolu o tulai mai o le manufe ai. Saul fe au angelu es ful fa. O leo to repeat le mea. Ai o mai lo es ful fa. Tato was fitu o leva na avel fe au. E ngata il fa poes ful tolu. Ai va ele falinga es ful fa. O solia foi il sol ngā bine i tu o le ai. O aluatu foi le toto na il sol ngā bine. E o il whaangutu o le sofanua. E tasi le afe ma le ono se lau o se tātio. O pau mai ai. O le wingal nā mea. O luma o le ai o Yerusalema e sau tau i Petania. O le nā ai o le whanua lau ngatasi.
Le sa tu mai la salo na tu. Ai fai mai whātu sa o le oti, o tangata oti. E au lunga o whanguto o solfanua. Le toto o le awhai o tangata oti. Ai sea, o whea sa o ina mea, o le whaatafu nanga le alu nei. Lo longa, o le toa sa o le tua, na ni sa ia o sau. Na o sa e tau mai toa sa o le tua. Ala ta ofi a ngelu matamtangi wha. Peita, o le unga o tau sanga nei o ta tala i matamtangi, o nau tau wa aile le sau o lo longa, ma whaatafu nanga il paneta, a wona wha umaina. E te toi mana tua le leile pō nei, e te toi mana tua le whi au nei wha longo iai. A pō nei le ia maua le awanoa, so se tasi, e ma whai ana sau ia Yesu. Nau Yesu tātou te olai. Whaina e te leina le wala ua lofa le li wha ole nei. Whapeane Yesu e, olo wola e tuina atu mo e. Lo iai le wala au e Yesu. E leo se wala au se lotu. Au saule alanga, ua fio mai le matai. Ua fio mai oia. Au saule na alanga. Toi whamanatu mai ate we. Le mafu ana maliwa I ka le wario le alo le tu. Le faula tanga sili na ia saunia. Samoa, ai se ai te o ti ai. E le maliu se lo tumo o e po au. Nau Yesu, o le afio mai o ia. O lana wala ua lofa, lounu ue, I au tau o ese mai Papelonia, o ese mai atea. O lo sau mala o toa sai se ai te o ti ai. Ai se ai te whano ai malo tolu a malau whanau. Ia maliu tō tasi ka le wario. Nei a tātou mawale o lai whawau. O ai se tasi tō mau nei po. O e tū se lotu tū ono Yesu. O te tū fo iau nei. Ana le se noa o ia le aiso whamoi moe. Le se anoa o ia. E le se se o tātou I esi whamoe moe. Aolona alofa. O matala I le langi. O lona alofa.
O fusia I tātou e tasi o le uso I a Yesu. Tātou te whātali whātasi mo le nāso. O tala I le langi e ae fia mai. Lo mātou ta mai o le langi. Mātou te le tūlai o nao se lotu. Mātou te le tūlai o nao stangata. O mātou tūlai o nao oe Yesu. O e to tasi. Ana lese noa Calvario. E le so mātou whamoe moe. Ai vi ia oe Yesu Keriso. Ni e oe maloa nganga pa ia o longa I oe le pōna nei. Tai ina lau whanau ia te oe. O whaasili oe me ungo leo langa lei. E whaatasi mo oe le ola e whamavau. Ia vi ia lo suafa Yesu. Ia vi ia lo suafa. Ma ia vi ia e whamavau lava. Amen. Se